Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus uas nej los koom lub neej tiam 21 nyob rau zaj video kev qhia txog txoj kev paub ntaub paub ntawv rau peb tsoom Hmoob nyob rau ntawm no thiab. Qhov kuv yuav los qhia rau hnub no yog peb los kawm txog tus ntawv Hmoob thoob teb lossis hais tias tus ntawv Latin, los yog tus ntawv Hmoob uas peb niaj hnub siv nyob rau niaj hnub niam no. Peb tus ntawv Hmoob ntawm no yog muab tus ntawv puj kuj coj los sib txis kom hais tau peb lub suab los yog hais tau peb lo lus peb yuav hais mus yav tom ntej ntawd. Qhov kuv yuav muab fij los rau hnub no peb kawm yog los txhawm rau tus uas tsis tau paub ntawv tus tab tom kawm, lossis hais tias tus paub tsis tau paub meej tseeb nws yuav tsum paub mus ntxiv. Kuv hais qhov twg tsis meej tsis ntxaws los thov zam lub txim pub rau kuv thiab, thiab peb sib cog qhia kom meej tseeb no mus ntxiv rau yav tom ntej los peb sib cog kawm. Tus ntawv Hmoob thoob teb uas peb yuav kawm hnub no mus muaj ntau ntau tshooj los kawm, tiam sis nyob rau zaj video ntawm no peb tsuas kawm tshooj ib xwb. Tshooj ib nyob ntawm no nws muaj xws li ob nqe hauv qab no. Nqe ib, kawm paub txog tus ntawv Hmoob thoob teb. Nqe ob, kev sib txis tus ntawv Hmoob thoob teb. Ob nqe ntawm no peb yuav tau kawm ib nqe los mus zuj zus. Ua ntej tshaj plaws, nqe ib, kawm paub txog tus ntawv Hmoob thoob teb. Tus niam ntawv lossis hais tias tus ntawv Hmoob thoob teb ntawm no muaj tag nrho yog 26 tus tsiaj ntawv xws li a, npo, co, do, e, fo, ngo, ho, i, yi, ko, lo, hmo, no, o, po, qo, ro, so, to, u, vo, w, xo, yo, zo. Cov niam ntawv ntawm no muab cais los ua peb pawg xws li hauv qab no. Pawg ib, tus la ntawv. Pawg ob, tus yub ntawv. Pawg peb, tus cim suab lossis tias tus cim lus. Peb pawg ntawm no peb yuav tau kawm ib pawg los mus zuj zus ua ntej tshaj plaws. Pawg ib, tus la ntawv. Tus la ntawv ntawm no yog tus la ntawv uas nyob tom hauv ntej tus yub. Tus la ntawv ntawm no muaj tag nrho lawv muab cais ua ob hom. Hom ib, tus la tab. Hom ob, tus la txooj. Ob hom ntawm no peb yuav tau kawm ib hom mus zuj zus ua ntej tshaj plaws. Hom ib, tus la tab. Tus la tab ntawm no muaj tag nrho yog 18 tus xws li co, do, fo, ngo, ho, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, xo, yo, zo. Hom ob, tus la txooj. Tus la txooj yog tus uas muab ntau ntau tus la tab coj los sib txis ua ke. Tus la txooj ntawm no muaj tag nrho yog peb co. Co ib, tus la txooj muaj ob tug tsiaj ntawv sib txis ua ke. Co ob, tus la txooj muaj peb tus tsiaj ntawv sib txis ua ke. Co peb, tus la txooj muaj plaub tus tsiaj ntawv sib txuas ua ke. Peb cov ntawm no peb yuav tau kawm ib co mus los zuj zus. Ua ntej tshaj plaws, cov ib, tus Las Txooj muab ob tug tsiaj ntawd sib txis ua ke. Cov ib ntawm no, tus Las Txooj muab ob tug tsiaj ntawd sib txis ua ke ntawm no, nws muaj tag nrho yog 22 tus xws li: Co ho cho, do ho dho, ho lo hlo, ho mo hmo, ho no hno, ko ho kho, mo lo mlo, no co nco, no ko nko, no po npo, no qo nqo, qo ho qho, no ro nrho, no to ntho, ro ho rho, to ho tho, to xo tso, to xo txo, xo yo xyo, no yo nyo, po ho pho, po lo plo. Cov ob, tus Las Txooj muab peb tus tsiaj ntawd sib txis ua ke. Tus Las Txooj ntawm no muaj tag nrho yog 14 tus xws li: Mo lo ho mlo, no co ho ncho, no ko ho nkho, no po ho npho, no po lo nplho, no qo ho nqho, no ro ho nrho, no to ho ntho, no to xo ntso, no to xo ntxo, no yo ho nyo, po lo ho nplho, to xo ho tsho, to xo ho txho. Cov peb, tus Las Txooj muab plaub tus tsiaj ntawd sib txis ua ke. Tus Las Txooj ntawm no muaj tag nrho yog peb tus xws li: No po lo ho nplho, no to xo ho ntsho, no to xo ho ntxho. Pawg ob, tus yub ntawd yog tus yub lossis yog tus tsiaj ntawd uas nyob tom hauv qab tus las ntawd. Tus yub ntawd ntawm no muab cais ua ob hom. Hom ib, tus yub tab. Hom ob, tus yub txooj. Ob hom ntawm no peb yuav tau kawm ib hom los mus zuj zus. Ua ntej tshaj plaws, hom ib, tus yub tab. Tus yub tab ntawm no yog tus yub ntawd uas tib tug nws nyob twm zeej uas tsis tau muab ob tug yub los sib txis ua ke. Nws tsuas yog nyob ib tug twm zeej xwb, muaj tag nrho yog rau tus xws li: A, E, I, O, U, W. Hom ob, tus yub txooj. Tus yub txooj ntawm no yog tus yub ntawd uas muab ob tus yub coj los sib txis ua ke. Tus yub txooj no muaj tag nrho yog xya tus tsiaj ntawd xws li: Au, Ai, Aw, Ia, Ua, Eej, Oo. Tus yub Eej thiab tus yub Oo ntawm no yuav siv tib tus tsiaj ntawd ob zaug kom hais tau cov lus sib hloov mus kom thiaj tau peb lo lus uas peb yuav hais mus ntawd. Pawg peb, tus cim suab lossis hais tias tus cim lus. Tus cim suab ntawm no muaj tag nrho yog rau tus tsiaj ntawd. Tus cim suab ntawm no yog tus cim ntawv uas nws nyob tom hauv qab tus yub, nws muaj tag nrho yog rau tus xws li: Npo yog cim tub, Mo yog cim niam, So yog cim mus, Zi yog cim ntuj, Vo yog cim txiv. ngob yog cim tuag. Yog leej twg nco tag nrho rau tus cim ntawd lossis hais tias rau tus cim suab ntawm no lawm, nej yuav hais tau lo lus mus thiab yuav hais tau nej lub suab tshwm meej meej thiab hais tau nej lo lus uas nej yuav hais mus ntawd. Yog nej nco tsis tau rau tus cim ntawm no ces nej yuav hais tsis tau mus na. Yog rau tus cim uas yuav tshwm sim tau nej lub suab lossis yuav hais tau nej lo lus uas nej yuav hais mus ntawd na. Piv txwv: kub, kum, kuj, kuv, ku, kus, kug. Tus ku ntawm no nws tsis siv cim na. Peb cov lus uas peb niaj hnub hais los mus no muaj xya lub suab tiam sis peb siv rau tus cim no coj lus hais lo lus xwb, muaj ib lub suab tsis siv cim na. Nqi ob, kev sib txis ntawv Moob thoob teb. Qhov kev sib txis ntawv Moob thoob teb ntawm no yog muab tus las, tus yub, tus cim kom hais tau koj lo lus lossis hais tau koj lub suab uas koj yuav hais mus ntawd. Kev sib txis tus ntawv Moob ntawm no muaj yog peb yam. Yam ib, tus las, tus yub sib txis ua ke. Yam ob, tus las, tus yub, tus cim sib txis ua ke. Yam peb, tus yub, tus cim sib txis ua ke. Peb yam ntawm no peb yuav tau kawm ib yam mus zuj zus. Ua ntej tshaj plaws, yam ib, tus las thiab tus yub sib txis ua ke. Yam ib ntawm no peb tsis siv tus cim los nrog tus las tus yub, peb tsuas siv tus las thiab tus yub los sib txis ua ke xwb los nws yeej hais tau ib lo lus lawm thiab. Piv txwv, do yog tus las, ntxiv rau tus a yog tus yub tau lo lus da, da la. Dho yog tus las, ntxiv rau tus ia yog tus yub tau lo lus dhia, dhia kev, dhia dej. Ntso yog tus las, ntxiv rau tus w yog tus yub tau lo lus ntsw, ntsw av, ntsw koj. Ntsho yog tus las, ntxiv rau tus ai yog tus yub tau lo lus ntshai, ntshai koj, ntshai kuv. Yam ob, tus las, tus yub thiab tus cim sib txis ua ke. Yam ob ntawm no yog peb siv tag nrho tus las thiab tus yub, tus cim, peb tus tsiaj ntawv ntawm no los sib txis ua ke, thiaj li hais tau ib lo lus los yog hais tias thiaj li hais tau koj lub suab thiab koj lo lus uas ntawd tshwm mus hais tau meej tseeb. Piv txwv, tus mo yog tus las, ntxiv rau tus a yog tus yub, ntxiv tus zi yog tus cim ntuj, tau lo lus maj, maj mam, maj mam mus. Pho yog tus las, ntxiv rau tus oob yog tus yub, ntxiv tus mo yog tus cim mus, tau lub suab phoom, phoom koj, phoom kuv. Nplo yog tus las, ntxiv rau tus eeb yog tus yub, ntxiv tus so yog tus cim mus, tau lo lus plees, plees nkauj nraum. Tus ntxho yog tus las, ntxiv tus o yog tus yub, ntxiv rau tus npo yog tus cim tub, tau lo lus ntxhov, ntxhov quav hniab. Yam peb, tus yub thiab tus cim sib txis ua ke. Yam peb ntawm no peb tsis siv tus las los ntxiv tus yub thiab tus cim lawm, peb tsuas siv tus yub thiab tus cim sib txis ua ke los nws twb hais tau ib lo lus. mus lawm thiab. Piv txwv, aub ntxiv tus vob yog tus cim txiv, tau lo lus auv, pa auv. Ob yog tus yub ntxiv tus npob yog tus cim tub, tau lo lus ob, ob leeg. Tus ib yog tus yub ntxiv rau tus npob yog tus cim tub, tau lo lus ib, ib leeg. Nrag tag nrho cov yub thiab cov cim los ua ke tau cov suab xws li ib, im, ij, iv, i, i, ig. Ob, om, oj, ov, o, o, oj. Ab, am, aj, av, a, a, aj. Wb, ub, um, uj, uv, u, u, uj. Eeb, eem, eej, eev, eeb, eeb, eej. Oob, oom, ooj, oov, oo, oo, ooj. Aab, aam, aaj, aav, aa, aa, aaj. Aib, aim, aij, aiv, ai, ai, aij. Iab, iam, iaj, iav, ia, ia, iag. Eb, em, ej, ev, e, e, ej. Wb, wm, wj, wv, w, w, wj. Aub, aum, auj, auv, au, au, auj. Uab, uam, uaj, uav, ua, ua, uag. Awb, awm, awj, awv, aw, aw, awj. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej los koom los cog saib kuv zaj video ntawm no mus los txog rau lub sij hawm ntawm no thiab. Qhov kuv hais tsis meej tsis ntxaws los txhob xav li cas rau kuv. Leej twg pom no kuv hais tsis yog ua qhov twg kuv ua tsis meej tseeb los leej twg xav paub qhov tseeb ces tshawb nrhiav mus tus tsim ntawv ntawd mus ntxiv xwb. Ho kuv ces kuv paub li no kuv qhia raws rau qhov uas kuv tau paub xwb, leej twg tsis tau paub los ho saib qhov uas kuv hais yog los kawm, qhov kuv hais tsis yog los sib tso qhia kom kuv ho kom meej tseeb no mus ntxiv rau yav tom ntej. Ua tsaug ntau uas nej sawv daws los koom kuv rau hnub no thiab peb mam sib ntsib dua lwm tshooj video.